Txim no ces ua tiav kiag li no lawm, ua sawv daws sib pab nqis tes nroo ua ces kuj yog tiav kiag txog lwm no lawm. Ces qhov no ces sawv daws cov tub cov nyab kuj rov qab los muab nyiaj muab txiaj muab xyab muab ntawv rau peb niam hlob nyob rau nruab yeeb no na. Muab rau ces dhau no sawv daws yuav los noj me ntsis ib pluag mov ces yuav mus lawm. Es kuj yog xom laib zoo kawg nkaus li thiab. Tos sawv daws tiav tiav ces cab peb txog Xas Pos no ces tiav thiab na. Tag nrho pab rau kuj yog tub ntxhais vauv tag nrho kuj coob kawg kiag thiab. Ua dab tsi los kuj sib koom tes nroo kuj ua tau sai thiab ua tau yam zoo nkauj kawg kiag na. Qhov no ces lawv xyab tas no ces yuav los hlawv cov yaj khaum ceeb khaum rau. Qhov no tiav no ces sawv daws yuav npaj pais koom ib pluag mov me ntsis rau ntawm lub rooj lawv tuaj ua rau qhov no na. Ces ua qhov no tiav ces sawv daws mam li pais vaj pais tsev lawm. Hnub no kuj yog ib hnub tias tshav kub kawg kiag li thiab. Lub dawm los kuj muaj huab cua tuaj tau laj siab kawg kiag, sawv daws kuj tuaj sib koom tes sib pab ua xov tus laj kab no kuj yog tias ua tau yam zoo siab txaus siab hlo na. Sawv daws kuj ua tias kuj tiav txog hauj lwm thiab tau tus laj kab, tau lub vaj lub tsev los kuj yog tau yam zoo nkauj rhib thiab zoo nkauj kawg kiag nyob rau sab nruab yeeb na. Ces qhov no mas yog yus txoj kev tias kev ntseeg kev das thwm tias yus ua tau zoo, yus lub siab xav tias yam zoo ces ua tau zoo na. Ces peb txoj kev xav ntawm peb Hmoob ntiag tug kuj los ua tsis hais txhua yim Hmoob yeej txoj kev ua yeej ua li no. Ces peb tus niam hlob no kuj muaj tub muaj ntxhais muaj vauv coob kawg kiag thiab na. Tag nrho leej no ces kuj yog puav leej yog tub ntxhais vauv tag nrho xwb. Lawv cov nyob rau nruab yeeb mas yus lawv no lawv kuj txais lawv ntau kawg nkaus lawm tab sis tuaj zaum no saib mas tej zaum nws kuj yog ntawv tej xwb. Tab sis lawv cov nyob nruab yeeb txoj kev luag tej txwm piav txoj lus los thiab, nws yog nruab yeeb cov nyiaj cov txiaj ces lawv yeej txais lawv ntau na. Pom khav. Tshav kub kawg kiag lawm lub sij hawm no. Kuj yog lub caij ntuj nag thiab hlawv tej no kuj tsis muaj qhov yus txaus ntshai tab sis lub caij ntuj qhua hlawv mas yuav tau zoo saib thiab lawm cov no na. Nws yog cov txim poob rau cov tej ntsej nyuj no ces yuav kub hnyiab kub toj kub pes thiab lawm. Peb ua qhov no tiav mus koom lub rooj ib pliag ces los kho zeb tshuav thiab yog kho me ntsis xwb dhau no ces sawv daws rov qab mus vaj mus tsev lawm. Ua tau ib lub me tsev nruab yeeb ua tau kuj yog tias yam tshiab thiab zoo nkauj tas zog na. Ces peb cuab Hmoob Yaj xya txim no yeej ua cov tsev no ho tsis muaj tsev koj na. Nim no mas lawv xeem Hmoob mas lawv ua cov tsev koj zoo zoo tseem tshaj cov tsev peb cov nyob saum yaj no ua thiab. Neeg ces coob tas zog thiab, tshuav ib pab, pab pem no yog pab cov hlob thiab cov txiv ntxawm lawv nyob, lawv haus cawv pem no. Ces peb cov hluas peb kuj yog tias los ua lub vaj rau nram no. Leej twg paub qhob noom hauv tsis muab tev a? Tus no nawb, tus no kuj yog tus muam hlob tshaj plaws na. Ntawm peb tsev neeg no kuj yog tus muam hlob tshaj plaws, kuj xub yuav txiv thiab. Tus niam hlob no kuj yog, peb tus niam hlob no kuj xiam tau tus niam Vam Xwm los tseem me me quav na, ces muab los yeej tsis tau paub tab tsis tau paub dab tsi li ntag. Ces kuj xiam tas ntuj no mas rov qab tuaj txog no ib zaug ces kuj yog, tsis leej twg yeej tu tu siab thiab. Rau tias peb ua neeg nyob peb txawj hais lus ces peb txawj tu siab, txawj pom ntau yam, txawj xav ces kuj muaj kev tu siab ntau yam na. Lawv tiav no, tiav no ces peb txiav peb tug ncej thiab rov qab los cab me ntxiv rov kom tiav na. Peb ua tsuag kom tiav qhov no tsam ntuj los nag ces dhau caij no peb rov qab mus vaj tsev lawm. Tej roob no yog lub roob ntawd Suav Yaj thiab Looj Mem zoo kawg kiag thiab los rau saum ntawm no los ntws kiag rau lub qaum tsev no na. Puag tim tej no kuj yog roob zoo nkauj kawg kiag thiab lauj, tas los yog tuaj tso rau qhov no. Roob hav ces lub tib lub lub txawb lub lawm xwb thiab. Zoo tshaj plaws no puag tim, tsom li no rau peb sawv daws saib xwb, muaj kaj peb mam sib ntsib dua na. Qhov no yog qhov kuv tuaj tsom ib qho tias pab WhatsApp ntawm peb Hmoob txoj kev nyiam na. Tsom li no xwb, sib ntsib dua, muaj lus tsaug ntau caum kuv los saib. Cov no ces los ua nqaij qab li qhov no na. Qab tas zog thiab, tos kom tshaib plab rau mam los noj na. Ob hnub no tshaib plab kawg, lub sij hawm lig thiab tshaib plab kawg nkaus na. Cov tshaib plab lub sij hawm los noj cov nqaij no qab kawg kiag thiab. Cov ci los muaj, cov vom los muaj na. Ces kuj los haus cawv, peb txoj kev zoo siab na. Ua cov nqaij txhiaj nqaij ci no mas ntxim qab kawg kiag. Peb pluas su no ib pluas tseem ceeb tshaj plaws na. Qab tshaj plaws, yog no ntxim qab tshaj plaws. Ib co nqaij, nqaij npuas coj tuaj ci noj los pem yuav roob hav toj siab no qab tshaj plaws na. Hauv no tab tom hauj ib co thiab, hauv no qab tshaj plaws li. Noj haus cawv haus npias na, muaj cawv muaj npias thiab noj rau puag saum roob. Noj saum no mas laj siab thiab noj zaub noj mov qab heev na, nyob rau saum no. Tib co paub hauj lwm ces nyias ua nyias hauj lwm, tus ua zaub ua mov los muaj, tus txawj tham los muaj, tus txawj tham txawj thaij los yeej muaj tag nrho. Pab no no peb tsis muaj neeg tuaj coob thiab, peb kuj muaj li 20 tawm leej thiab ces cov no yog cov niam hlob txiv ntxawm na. Kuj yog tias muaj peb leeg xwb, sawv daws mus nyob deb deb, leej mus nyob ib qho lawm thiab ces kuj yog tias tshuav cov no xwb. Ces peb muaj li cas peb kuj tuaj sib koom li ntawd thiab na. Kuj muaj cov poj niam los txiv neej los. Nqaij qhov no na. Nqaij mas qab tas zog lawm, tus npua no, noj qab tas zog li. Kuv tsaum li no rau peb saib xwb. Pluas su npaj noj no ces yuav tsum muaj li no xwb na, tsaum no peb sawv daws saib xwb mam li sib ntsib dua lawm daim clip lawm daim video lawm. No xwb peb mam sib ntsib dua lawm.